omama, sibulise osisi, obhuti, abantu abatsha bonke, teenagers, Sunday school, siyathanda ukubulisa ngegama lenkosi uJesu Kristu, amen. Siyabulisa ngegama lenkosi uJesu, haleluya. Ngingwamanamba ke-ifani njengoba sekuthiwo, ngitshatile, nginenkosikazi, inkosi izisikelele ngabantwana abathathu. Siyambonga uNkulunkulu osicimbuleyo nefamily yonke ngegama lenkosi uJesu Kristu, amen. Inkosikazi ike yabulisa kodwa khona nathi yaphakasemva. Haleluya. Ayinqaba uhlutshwa ngabantwana yazi bose bafuna ukuzama ngaphambili. Abantu badla ukuthi ikhawuthi isandla sokubona nazo. Mhlawumbe yini abe ngenyawo zebandawo akuyo. Sikole ngenyawo yesu. Haleluya. Sikaloza nami ubulise nje nazo ngokuphila nakuyo. Ikerume. Mamela, Simana sibebe sabune situmele leadership ngokhethekileyo obonke khona enkonzweni youth kuyofika ku-Sunday school ngegama elihle lenkosi enguJesu. Haleluya, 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 haleluya. Andifuna ukuciroza kakhulu ngoba-ke ndizobenza nje umbuliso so that ndingazuyithaxesha kodwa ikhona apha evenkile into engase-ke ndiye nditsho ngolu hlobo ndithini.
manifest somewhere.
Jesus Christ. What Samuel wokuqala. Chapter 3 verse 1. Ukubizwa kukaSamuel. Ukubizwa kukaSamuel. Kana lokhu umntwana uSamuel. Ibhayibheli umntwana uSamuel. Wayelungiselela kuYehova phambi koEli. Ilizwi likaYehova laliswelekile ngaloo mihla. Kwakungekho mbono othelekileyo. Wacela sinothe lento izwi likaYehova laliswelekile ngaloo mihla. Number 2, kwakungekho mbono ovela kuThixo. There are key words ekufuna siyibambe kule verse. Izwi lalikabi. 2, there was no vision. I-emphasis yokubhalwa kwale chapter kuthiwa ukusebenza kwabantu ngaphandle kwezwi nangaphandle kombono kaThixo. Kuthiwa kwavuswa uSamuel because izwi linqabile. Uthixo ubiza lomfana. Funa nosibithandaza. Wathi ngaloo mhla elele uEli endaweni yakhe. Amehlo akhe ukuba angabi nakubona. Umuntu ebenceda ibandla wayesephelelwe ngamandla. Ibhayibheli wayengasaboni kakuhle. Amehlo egcwele uhlazazo. Ibhayibheli wasekemdala uEli ngexesha. Kubesebenza Singekachithwa isibane sikaThixo. yes. Samuel elele ebhotweni likaYehova. Apho ilikhona ikleya kaThixo. Yehova wambiza uSamuel. Wathi yena ndilapha. Yes. Wabalekela kuEli. Wathi ndilapha. Ngokuba undibizile. Wathi yena andikubizanga. Uye uyolala. Waya walala. Wakhokela uYehova wambiza uSamuel. Wavuka uSamuel waya kuEli. Wathi ndilapha. Ngokuba undibizile. Wathi yena andikubizanga nyana wami. Uyolala. Ke uSamuel elengekamazi uYehova. Ibengekathile kuye ilizwi likaYehova. Wakhokela uYehova wambiza uSamuel okwesithathu. Wavuka waya kuEli wathi kuye, ndilapha ngokuba undibizile. Waqonda uEli ukuba uYehova umbizile umntwana. Wathi kuEli kuSamuel, hamba uye kulala. Wathi ukuba uthe wakubiza uthi thetha Yehova ngokuba esiva umkhosi wakho. Waqala uSamuel walala endaweni yakhe. Waza uYehova wema wabiza njengezinye izihlandlo. Wathi Samuel, Samuel. Wathi uSamuel, thetha ngokuba esiva umkhosi wakho. Wathi uYehova kuSamuel, uyabona yenza into kwaSirayeli eyakubetha zithi zwi iindlebe zombili zabantu bonke abayakuyiva. Ngaloo mini ndiyakuvelisela uEli yonke into endiyithethileyo ngokusindisele kwindlu yakhe. Ndiqalile ndiyakugqiba. Ndimxelele ukuba ndiyakuyigweba indlu yakhe kude kuse ephakadeni. Ngenxa yokugwenxa abaziyo ngokuba baziqalekisa oonyana bakhe akabangcolisa. Ngoko ndiyifundele indlu kaEli. Ndathi inene kugwenxa bendlu kaEli abuyi kuqanya kushelwa ngambingelelo nangamnikelo wakudla naphakade. Amen. Siyabonga sisikakhulu. La sifunda khona imizuzweni nayo i-20 bese siyathandaza. Siphuma kule ncwadi yeJudges. Ipower nje kanye nemfundo somdashi siyathandaza.
Siyambonga kakhulu uThixo mfowethu ngawo. Abantu abadlala lento oyidlalayo uyidlala ngendlela uba uyakhonekta naloshumelayo. Uyabonakala uyayithandazela lento yenzayo. Ususikelele. Ngesikhathi siphuma kwencwadi yeThathisi, siphuma iBhayibheli ithi umuntu ebehamba ngokuzithandela. Kuthiwa-ke u-Israyeli wahamba uThixo engekho phakathi kwabo. Kuthiwa there was no teaching priest. There was no true God. Umuntu ebesenza into evuke enhliziyweni yakhe. And xa ufunda apha utata kaGideon nguye oqala ukuthi ma efika endlini kaThixo ngexesha lokuphatha kwakhe wadiliza ii-altars kaThixo, waphula izibingelelo zikaThixo, then wabeseketyala the foreign gods oThixo basemzini. Ngesikhathi etyala oThixo basemzini, ithi iBhayibhile uThixo wamsiya uSirayeli wema neentsaba zikaSirayeli. It was the first time uThixo eshiya isizwe sakhe aphe amandla iintsaba ukuba zinoyisa uIsrayeli. Mawufunda kakuhle ubheka chapter 6, kuthiwa noSebeleni wayedliwa lihlelo, which means amaMidiyani ebengenaxolo phezu ko-Israyeli. Umama okhulelwe wayibethwa kumkhonto ngaphambili yokhanga ngasemva. One day uGideon yamhlupha le nto, wanyukela entabeni wathatha intloko yakhe wayifaka phakathi kwemilenze, wagcwala ubusuku bonke ekhala. Uthe uGideon ekhala enjalo, safika isithunywa sikaThixo kuGideon, sathi Gideon ngohambile namandla, vuka usindise uIsrayeli kwiintlanga ezinamandla nayo. iBhayibheli ithi waphendula uGideon evuka ephaphama phambi kwesithunywa, wabhekana nesithunywa emehlweni. Ndithanda ikhwesine kaGideon uthi uYehova uphakathi kwethu, unani sehlelwe zezi zinto, khona sayaphi izigigaba zakhe ungamasika esasibaliselwa nazo, ngoba sivile ngaloThixo lo ovule ulwandle livalekile. Wathi uGideon uThixo oxove imane esibhakabhakeni for 40 years, akuhlulwa ukusihlangula esandleni samaMidiyani. uThixo ngene enhlanga nomntwana oncima isihlangu esingu-size 2 waphume esaphethe eso sihlangu, ngoba uthi xa iphala uJoshua uthi impahla esasiphume nazo, impahla ababengene nazo baphinde baphuma nazo. Andiyazi uba ijezi yayisenza kanjani ukuba ijezi kwathi ngakuki, andisazi isihlangu 40 years sasigcinwe intondo akukho sentlango, akukho vekile, noma babephume bephethe igolide kodwa bebengenandawo yokupheka until banabelindaba banandithimba bayopha ngokwabo. Xa beyigqiba imibongo yakhala ethimba bathetha beyigqiba bathi yityeya kale ayenza nto loo nto leyo, kodwa bathetha bejonga eliphanga, bejonga letyesi, bejonga lebhosiki, bathi makasuke ezulwini, asisamfuni ehlele ezulwini, makazohlala phezu kwale tyela. Wahlala wazinza, ithi iBhayibhile ebusuku ebevela eyintsika yomlilo. Bayifomosiswe ikhona ebone ngomosisi jam, ikhona into ebone ngala madoda afanele azange egwatyweni, ayingekho into enongumosisi. Wathi seyibhubhile samthatha isithunywa sasezulwini, uMoses akekho phansi komhlaba, ngoba kuthiwa wagwadwa nguJehova, ayikho indoda engahlangana naye umzimba
uphinde uphathwe ngabantu. Ababuza ngexesha kwagcwala u-Elisa wasulia papa udakale qeda umzimba wakhe. Indoda eyayigwatsha yathi kayiqedele yabetha amathambo omkhosi kaThixo saphela isidwaba. Ungalilise uba ndingafa abantu behleli ku-wheelchair. Ungalilise uba ndingapheka endwabeni abantu bazahamba nge-wheelchair. Ndingafike ngithini xa ndifika kuMoses? Ndingaphini kanhlenga etafuleni sesibalisela ngokuzanhleleke lapha bekungekho construction. Kodwa ngabonile nje libovu kwethini lihlasuka phakathi. Ngabuza uGidon uphakathi kwethu sayaphi madoda? Awukanti uNkosi ngeke sonke sibanjwe lichorus, ngeke sonke sibanjwe zingoma. Bakhona abantu phakathi kwethu abanekhwesima noThixo ababalisa ngaye. Kutheni kwenye Sunday angakathabule phakathi kwethu simbone abapha ulapraketho prekethapha. Yahambi angel yabuyela ezulwini wagubwa uGidon ekhaya. Wathi uJehova thula angel zafika ulakarasaka. Wabuya uJehova midnight wabilalela Gidon andicaba ukwenza zinto. NguYehova wemikhosi ngiyibutha abayinkosi hlala ayikho Gidon nomhlaba ungekasekelwa. Ndingazenza isimanga nangexesha lenu kodwa thatha kwethu ngikuze ngomo ngomoyihlo mkhulumeko waplana usathane endlini kaThixo. Kanti ngikuze ngomo Gidon uyithele kwethini wenyusa isiqhumiso usuke xa ugqiba Gidon uyodudula ipholo kaSera isuke endaweni engcwele. Yo uvela uhlanga kanti uKhoso elingahlanga etafuleni kaJezebeli lithola inhliziyo kaJehova. Umsebenzi walo lizodudula iphonso kaSera lizogiga uGidon lizohlazula uJezebeli lizohlamanisela uAthaliya. Kodwa nasi ingxaki endinayo endaweni engcwele bamisa ipholo kaSera iyaxoka ephakamisa. Namhlanje yi-14 kaJuni ixesha kungo-12 kukhona amageza apha azovuswa uphawu ipholo kaSera. Wala masaka phakama ngalo kaJehova, phakama Zayoni, phakama Dobhidini. Uliba amandla kasenkulu wenza imisebenzi yamandla ukhile imihlola phakathi kwethu. Sikhumbule izenzo zakho sizishumayele ebantwini. Singathetha indaba sishumele imisebenzi yakho. Nencwadi sifunda kuyo senivala sigoduka siphuma kwimeko enjalo. Wasiveza uThixo kayiqala incwadi kaSamuweli ithi iBhayibheli u-Eli ebesele luphele, ebesele mdala, ebesengezela amandla, ebesenakwazi ukuphepha, engasakwazi ukukhalima, engasakwazi ukukhuza, engasenaphawa. Ithi iBhayibheli onyana bakhe babesenza ukugeza endlini kaThixo belala namakhosikazi abantu besidla iminikelo. Ngiyakhumbula ngenye imini kuchapter 2 ebabiza verse 24 wathi uYehova anabrakata anabashata abantu abadini abalwayo. uYehova uyangenelela aphala uxolo ephetha nonyana bakhe wathi kanisilwa nibabili uThixo ungena phakathi kwenu. Kodwa wathi nina anilwi lodwa nilwa noYehova. Uthi verse 25 angancedwa yintoni na umuntu oxabene noThixo? Angancedwa yintoni na umuntu olwa noThixo? Angancedwa yintoni na umuntu ophindisela uThixo? Yafakwa i-Old Testament until ukwathi indoda emathafeni aseDamasco ogama linguPawula ithetha ibhala isethola ngeRoma isifa ngoTimoti yaphela ibandla yabhalela uTimoti yathi lalela Timoti unye umlamleli phakathi koThixo nabantu yokwazi udala uxolo phakathi koThixo nabantu umuntu uKristu Yesu owazinikela
the power. Yeah. Over the soul. Oh, yeah. Una cariatura. Ana masata. Oh, sinafanya paramisa. Sifanya yukwiki. Unyo wasugena pagakwatu. Esonana. Unto Kristo Yesu. Unto wasishabipana. Unto Kristo Yesu. Unto futuro saleni. Ashali sena manene. Unto Kristo Yesu. Opatu zabini. Akupufunizi. Unto Kristo Yesu. Omambikuisa. Every intercessor. Unto Kristo Yesu. Opasio. Opasio prostitute. I stop it. Unto Kristo. We practice souls in our hearts. They call you they call me Krisa. They call me Penelomacha. We serve my daughter. They are my man. I am Prina. Amasiano. What up the Kavali? We are Prina. What was your Kokota? That's how we could say. We are Prina. We have been solo. Who got me master? In Jesus' name. Aqhubeleke ngokwenza ihlazo endaweni engcwele. Bebegqwese ngezinto ezimbili. Bebesidla iminikelo. Uthixo udla iminikelo. Ngoba every time efuna ukudla ebethatha into ethile athi sacrifice. So in language eyaziwa in the spirit to sacrifice. Uba thatha ukhonza ngokusenethuba awukaphatheki kwi-spiritual realm. Uba uthandaza ngokunexesha awukaphatheki kwi-spiritual realm. Ngoba kwilizwe likamoya ukuzivakala le nto yenzayo funeka uyenze umnikekile. Umama onizalayo uyamazi ngokuqwathi ngam sikhona sobenkani wake wakhonza uThixo. Ndandike ndibuze sometimes njengoba ikawusi inayiloni ivele ngaphambili siyahlekwa esikolweni ngoba kuyaziba ngumama unabo abantwana bezikhulu esikhonza nabo bahlekisa ngomama besikolweni. Le nto yalenzeka i-enga yento ba ndiyayikaphulela walento bayifundiswa ngoba ezintwana zingcono phaa zibi xa zigeze esikolweni zizigezele ngomama kodwa isifumane lo mntu le nto beyenza kule Sunday igqithileyo akanaxolo nanesi Sunday uzophinda yenza nakulaa Sunday uzophinda yenza. Into
wathi usibona xa isendlini. Xa ifike ekonjweni lapho uyabhidiseka. Angazi uThixo umenza kanjani afike afane nabantu bonke. Sendiyafana. Ukukhonza uThixo udabula phakathi. Ithi isuke iphathile ugijime phakathi kwabo. Masithi isikhengi siyi-1 udabule phakathi kwabo. Ukhonzile ngathi ligeza. Ungabanjwa ngabantwana abancilayo. Ufike usathane abe nezinto azaziyo. Lo masimncameni noma singamfaka kwephi iproblem. Sozayiyeke le nto ayenzayo. Damkelela uyibona. Damkelela uyibona. Ngoba ungaze uve kuba ndiphosa intombazana. Igama endicinga ngayo. Ngoba ungaze uve kuba ndichayitsana. Soze ndiyiphungule into esehlizweni yam. Ndingamemezela xa ndisethaveni. Le ndithenge ngumlilo. Semathandeni. Oh, bazamile undiyibaza. Kodwa ukhona into endidrayivayo. Kanti ukhoso sithathiwe izinto ngegama lam. Kodwa ukhona into endithunezayo. Izinto zomele ngigcinele isinyamileyo. Izinto zomele ngikugcina. Babesidla iminiyelo. Number 2, bebelala ngamakhosikazi abantu. Zizipiriti eziya ezasebhetonyana abahleli. Uyabona ke ezo spirit zibuyile kwixesha lethu. Sika ntwasaka. Onyana bakaleli baphakathi kwethu. Onyana bakaleli bagijime endaweni engcwele engafuni uhlambuluka. Babambibadla ngesandla ezingcolileyo. Endibangamile abafuna uhlala phansi, bafuna uza ngaphambili ngoba bafuna uhlala kuhle. Kodwa lifikile ixesha lomfana uSamuweli. Andicela uthandaza. iBhayibheli sesiyafana mntasa ithi ngaloo mihla izwi likaThixo lalinqabile. Kwakungekho moya othilelileyo. UThixo ebengasa-operate phakathi kwabo. Wavuka izulu, lavuka izulu. Alivuka izulu likhangela emhlabeni labantu wesifazane oyibharele ovalekile. Kodwa lamthola njalo xa kubhekisilo noma kuphakathi kwabo. Izulu lavuza ngotheni lo athi seyibethwa ebethwa nguPenina kodwa unyuka everyday. Ngotheni lo semhlekiswa ngegama lakhe kodwa everyday uphuma kuqala endlini ngoba benomntwana. uPenina ukhayisa ngabantwana. Lena esazi isibeleko sivalekile kodwa xa kubhekwe silo leni phambili ithi ndiyoguqa phambi kwakhe ngoba ndinomntwana. Ungamasatha iphosha awayifika ngayo ayefika thethe athi ndifuna umntwana. Izulu lahlala lathi ndiyekele ixesha afuna umntwana. Akakathethi nathi thina sifuna umntwana lo sifuna izwi ngoba thina singahlala umntwana singahlebelizwi. Yibani nibiyekwana xa isafuna umntwana ngoba kube sikufunayo thina sifuna umntu olambela izwi. Waphinde wanyukwana kwisangeyelandelayo wathi ndifuna umntwana. Lavala izulu wahleka uPenina. Kodwa ngenye imini uthetha inyuka kwathi aphela amazulu wakhe wakathi ucilile. Uthetha ifika phambi kwakhe wabibizela wamjonga uJehova wathi yintoni ingakahana lento ndisela utshwala lo. Wathi jonga encane andihlale ntwana kodwa nditshutha umthandazo andisafuni mntwana ndifuna uyise. Yo andisakhangela mntwana ndikhangela ubuya kwesu. Enene ndiyabuya phakamisa ndiyabuya great guy ndiyabuya nasemzukulu ndiyabuya South Africa ndiyabuya.
simurole phambi kwakhe. Uyakwazi ukufunda inhliziyo, uyakwazi ukufunda inhliziyo. Ngoba songasakwazi ukuthetha, ungayeke ukubukela silo. Ngoba ukwazi ukuthetha, suka on a Sunday, uthi ngibheke silo. Kuthiwa nabo abantwana ekhafeni, uthi ngibheke silo. Kuthiwa nabo umntwana kumithi, uthi ngibheke silo. Ngoba abazali bayalwa, ngibheke silo. Ati kala um profeta. Fura com isso. Onde um profeta? Não como isso. Esse dizendo. Se pode um tanga só. Não tanga só não. O selfish. Se diz não tanga. Agora se diz não tanga. Kisambuyise apho ndithatha khona kandibombeleka yo yini thixo kandibombeleka namsongela ke efundi ngathi jonga akazuhlala endlini yakho Funa hlale kwakho makalale ekapeteni wabeka ekapeteni thande khula nje ukhulela in the presence of the Holy One. Thande phahla ubhadlela in the presence. The Bible is we can't get it in our God. Yes, children, Sagalife. Upa, let's say, Sebuaniswa, Ababa, what is Selina Satola, Sebuko, what is Selina Safi. We are offer. We keep confident. Say that enough. One mesa somewhere. One mesa a packet for a food. I would offer a ski. I said the voice and I click up a book. Was 70 voice I wasuka wayosabela dada uyalibiza yini na watu elikhala lokubiza zimbini indidi katukhosi sabantu abaphakathi kwethu abathi babizile abantu abazibizile bazibizele ngokwabo ngenxa yokuba befuna ukufeza iziqhamo ezithile. One, bathanda ukukontrola abantu. Abakwazi ukusebenza nabantu. Olo hlobo labantu luzibizile. Zange liyive ivoice kaThixo. Number 2, badikwe kuphangela. Basoba xa bevana emsebenzini bazoyopensilela kwigama elithi calling. Zange baluvumise. Number 3, bafuna ukuphusha i-agenda yenqwelo yabo. Banikezwe i-credential. Ngoba thina umuntu othi ubiziwe simcibela simnike i-credential. Kanti ubizo luneziqhamo. Kahle tatukhosi. Umuntu akaziceli ngokwakhe. Ayebiziwe. Kukhona isayini
eziqhamayo kulo muntu. Kodwa abantu abahleli ngalo muntu, lo mntwana ubiziwe lo. Masimthandazeleni. Engekabhali ileta yini. Akuqali ileta. Ingcono ithubiziwe. Ayoleta ehamba phambili. Siziqala uzikholiki. Ikholiki akuyoleta. Ikholiki ayifuni leta. Ikholiki ayibhalelwa leta. Ukutshela uba ngumfundisi ubhalelwa leta. Kodwa ikholiki ayibhalelwa leta. Unganayo ikholiki. Uphuphuke ngodaba umfundisi. Unganayo ikholiki. Uphuphuke na credensial. That's why credensial. Omama bengayibizwa. Kodwa omama bayabizwa. Ngoba i-credensial ihamba indlela yayo. Ikholiki. Uthi umpostoli uPaul ingamsiyi uFilipi. Uthi ukhona amadoda egcwele. Uthi nize noFilipi. Uthi no abasisiqakakazi. Ngexesha engalisiyiyo. Ndisiywe nakoMarko. Ngenxa yelizwi uthi lo mama wazinikela Timoti. Wanyama ubomi bakhe. Andiyazi uFilipi xa ehamba noPaul uba wayisenza kanjani na. Kodwa uPaul wamqaphela intoba noba ndiyabethwa entolongweni lo mama ukhala emnyango. Uthi ndimfanele ntoni uPaul apho athathe ileta from Paul asigijimisa samabadleni. Uthi uPaul ningamshiyi xa nizombona xa nisiza kum ningamasiya kodwa nindiphathele yena. Ushata ube ixesha likaPaul ibilixesha lekridensa wayengasuyinikwa kodwa umhlaba wonke weeleta zikaPaul zaziqhutywa nguye. Aba basibizile baphambili. Aba bakhulu basibizile bafakwa lula ebufundisini. Aba babizwe bayasokola bahamba nzima. Yonke into yabo ihamba nzima. Not ngenxa yabantu bayaconcentrate. Uthixo wabathatha inyanga ezintathu Pentecost wayodinga imiddle valley eflathini. Daba nenkosikazi nomntwana, unkosikazi pregnant. Safika kule flat. Lo mama uhlala nonyana wakhe otshayisana nabantwana bakhe abangamantombazana. Lo mntwana una-13 years, seke nomntwana. Omnye unomntwana eKapa, omnye uhlala edolophini akabuyi. Ugcina abantwana ababini bangamakhulu wakhe. Wandithanda uthi khonframba. Sihlala apha ekamereni sonke. Ikamera yokukhulu walapha le. Yeyalo mama walapha le nabantwana bakhe bagcwala apha nomntu oncedisayo. Ibe ndim ngapha nomntwana. Ibe yindlu kuphelelwa kuyo le. Sihlala kule flat. Ngumkhukho ukwasela phaya. Lo mama ndithi ndizomisa intenta for ngo-4 umbani yonke. 90 days, 3 months. Uba umbana unkanga ngo-4 intenta iwaphansi. Vuka inkosikazi ngenye imini ithatha ibhegi ithatha ikhona besihle lapho. Zithi noma yikho kodwa kube nzima ubheke eveni nje yokukhwela imoto ebuyela ekhaya. Silala ebusuku sigqibile ekuseni siyaphakama siyahamba. Ndithi noma ekuseni siyakhuthuka. Kodwa ekuseni ngeke siyahamba. Last day uThixo wafika ngo-12 emini ilanga litshisa umhlaba. Fika uThixo. Ngeke ngilimalo mina. Wafika uThixo wathi ndizokukhumbuza. Kanjani ecaweni? Kanjani? Wathi uThixo ndizokukhumbuza into engandiyithethile kuwe. Ngoba ndifuna uncede lenkonzo. Wathi ezindleleni. Abona iintsimi ezimbini tata ngaloo mnyaka. Wathixo lugqibile. Ngeke woyisento. Apha bendingazange ufuna umyisentete. Bendizodila nenhliziyo yakho. 2 bendizofundisa luhamba naye. Ukomelele. Azange uphoke endleleni.
ahambe ikhalaza belizomtitha intoba umuntu uyalala engahlili. Umntwana akhala ubusuku bonke ningabafana kuhlisa thona kodwa kuse niphinde niphinde. Xa engibothetha apha emongweni uthi engibothetha nam wavela intsimi dade enkulu eyayinhle ihekha ibeka kuhle intsimi. Yavela le ntsimi yema ngabo wavela intsimi yesibili selefana. Yavela le ntsimi yesibili inhle ngethula kuhle isikhwebu siyi-1 singangalengalo. Yasazi isikhwebu singangalezindala isikhwebu sayo sihle igreen yonke into engathi. Wavela intsimi yesithathu eyayiphela ingamanga kakuhle zabe ntsimi apha emolweni zotana kodwa ngena kule ntsimi yokuqala uvume ngalibisana ngangena tata. Xa ndifika esikhwebini ndivula amakhasi tyhini ngumpha wodwa. Xa ndivula kwesibili ngemadoda ziphethe. Xa ndiya kwesithathu zimbovane kodwa qhubeka ndaqhubeka ndaphika phambili. Xa ndifika kwenye isikhwebu ndaqhubeka ndadinwa ukuhamba entsimini ndathi ivoyisi suna yiya phambili. Xa ndihamba phambili ndatshintsha intsimi ndabona iziteps ndabona idonga ndabona i-airplane. Kodwa phela inkonzo le inkonzo kuma ivelikazi ndithuma wena ndikuthuma yiya pha suka mna ndiya pha aboyinceda inkonzo. Ndaphuma kule ntsimi ndangena lesibili kodwa ngena kule ndavula. Xa ndifika lesibili yeyase-AFM kodwa bheka abanjani kodwa ke bobabili bafanise ngale ntsimi. Xa ndingena kule ntsimi yayihlakazekile. Xa ndivuna ithwele isikhwebu iyakwazi ukuthi ndivuna ndithatha isikhwebu esiyi-1 ndizikhala ziqhule zithatha ngathi ivoyisi wena ndikufuna usebenza apha ekudinga ungawathetha amazwi undivathela kaphunguzana kusesasa ndiphambi kwam yayazi into engenzayo. Uba uyazi into zawuyenza apha uzawugwala indaba uzawuhamba ukanga. Ndandibona lo ndikhonza naye kodwa uyakwazi ukuthi kulo aqule ngezulwini uphakanywe emva kwakhe athukwe abekhe ndicinga fanele uzawufa ayisehla noma yokuthuka ayiphakama aphina uyayazi. Wayethi into ayaziyo ungahlali apha ungayazi assignment yakho. Ngalo mihla wabizwa waphapha umfana wathulela indingo. Quero falar até do corpo, isso. O subterrâneo, o contra com uma mulher. Pelas folhas, por causa das contas. Lá de Caribu é o estado. O sindicato não se tem. Lá de Caribu, só que se de Samuel. O próprio Samuel. O que Jeová teta. Tuanawa com uma mulher. Teta. Ukhonza kuhleli iphambili wathetha uThixo wathetha ngezinto zalethu wathetha ngezinto zalethu wasibeka kumfana ongena experience wasibeka kumfana ongena mava wathi ndiyayibuyela lethu sizayisebenza lethu sizabona ndizawuqala ngoEli. Usana bakhala basika ndizawudlula uEli ndizawuchitha uEli ndizabachitha nonyana wakaEli ngoba ndiyayihlambulula ndiyenza ibentsha. Ndiyabuya ndizawubuya koomama ndizawubuya ngee-teenagers ndizawubuya ngeentombi alinaformula kodwa ndiyabuya andinahlela kodwa ndiyabuya. Usana basika Ulabasaka, Yaboya, Sisoyena, Ukana Namachimo, Wakalike, Usaka Makata, Wastana Zentase, Lonalia Shaba, Lonalia Shuganis, the Fuliche, Sinema Sitanas, Sinema Manches, Sinema Manches.
Oh, Tanuboso, Silativa, Silalis, Usana Makana Masana, Hallelujah, please, we love you, Hallelujah, please, we love you, Usana Masana, Uramasaka, Uramasaka, Ipoli Dwasayo, Poli Dwabuya, O Mina Misani Gesela, O Mama Mina Misaka, Mina Misana, Seni Tandas and Bono, Mina Misaya Tandas, Kilwana de Moon, everybody was shaking something and all. I hope she comes in here. Everybody was doing your part where to, the singers in the market. I am posting. I am who I am. I am to see you.
ngabolibuza kuwona nini ungawasinda liyapha ngabolibuza kusafika asingekondlini liyabulala awuthixo wam bengiyeni lalelani bonyana bakaeli ingabisahlekisa ngale muva yaboya ongosentombazane phuluka asonwabe sentengesu ongosasebatwala ngobe kwaibeli etenena sanehlaphulukile ehlathululwanesu ena ehlathulukelayo ehlathululwanesu eswe lakha leyahlaphulula ena lehlaphulukelayo kaka yaswe angenethathi nayo kune anekabelegali eswe lakha leyahlaphulula haleluya eswe lakha haleluya haleluya Jesus haleluya Yesu wakala Samuel kayefika phambi kwaleli seliphawu kasingathandaza ngokuleli yindoda enkulu esifulweni sakeli bekungahlaliphi wathi umfana xa efika phambi kwakhe wamandlisa ngenxa ebesoyika wathetha into engavakanga wamisa ueli wathi yima ayiyi imeseji thetha lento oyithunyile wathi uSamuel yoyika ngoba uThixo akathethanga kamuhle ngayo akathethanga kamuhle ngendlu yakho anduzukwazi uzichaphazele izinto wathi ueli into ebangela uba ndihlala apha kwethina ndilindizwe sunoyise thetha izwi ziyeke ipolitics thetha izwi ziyeke iindaba zase-asemfafo thetha izwi yeka abantu abalwayo thetha izwi le generation ayisuncedwa ziipolitics izawuncedwa lizwi le generation ayifuni bantu abagwele ipolitics zenkonzo ifuna abantu abaphethe izwi silambile sibethelile ezweni asifuni ngawe sifuni izwi thetha Samuel thetha Somaziphi thetha wethi thetha noma nisikhali suvala umlomo sithetha thetha izinto thetha izinto thetha izinto ezizawuhlangula lethu thetha izinto ezizawusikhupha emanyaneni thetha izinto ezizawulahla indangalo yabuya ngoba sikade sikhetha ngoba umkhaya uthini yabuya uma besesijwayele ukhonza ngendlela yethu yabuya uma besesihamba ngendlela esihamba ngayo liyabuya liyabuya unabasanta kaliata nabasanta rikabas luabhalama yephela uthi lehle izwi lakhe lehle
sobopha, lena matla sophepha, lena matla sokhuphelesa, lena matla sobulala, wesimo sibolelayo, yaboya. Hallelujah. Yes, Lord. Namhlanje uzawungena ngale mzini wakho, iphezulu amathibele babohlula, uzawufika uphakamise lona. Ufuna yokwethu kudede, uthathe iibhaki zabantwana besethaveni, uzibeke uzithobe, uthi ngolweni nefundisi. Ayisuka abathekiswe uyesu uphuma komsi uhlangana nendoda kaNkosi. Ithi indoda ima Yesu, ndinaproblem endlini. Lokhu Yesu kanjani? Ngoba I'm very busy. Ndikhalekile. Ithi le ndoda kudingeni Yesu ubuyofika emzini wami. Umkhulu wena, subuya endlini, thekiswe, thetha kule ndawo, imeko esendlini, ndizawufika elungile. Njengomphostoli owabizwa ngeentlungu zikaKristu, bonke abantu namhlanje kaNkosi abafeyisene neento ezinto. UJehova undithumile, mayikuvele ukukhanya. UJehova undithumile, mayivuleke indlela empilweni yakho. UJehova undithumile, mababuye abantwana bakho emkhiphithweni. UJehova undithumela, wangayigcinanga. Hallelujah. Yes. Likhe. Ungawushiya msebenzi. Njengoba kulwa nje ungawushiya. Abali wena balwa lona. Bahluthwa lilo. Xa ungawushiya la msebenzi, abazophinde bebuye nezipho zakho. Hlala la msebenzi. Uthandaze. Ayibuyi ngakho. Lilo. Hallelujah. Iphuphuma kwakuwe. Iwagwaze. Awethanga lowe. Thank you, Jesus. Semifemela ngisilwa nawe nje. Abalwi nawe. Bahluthwa lilo. Ungathiki. Thank you, Jesus. Unganikezeli. Oyala basinda. Unabasanga nabasinda. uDavid wathesukela kuSaul wabiza uJonathan wathi masenze ubuhlobo ndiza kuyigcina indlu yakho yabagcina abantwana bakho namhlanje ungayi etafileni utata ufuna ukubulala kodwa wagijima uDavid wafika endlini kaHayimeleki. Xa efika wathi Hayimeleki yintoni onayo? Funekise lethendazo uHayimeleki wathi David ndinesonke kodwa isonke silapho sisonke samapristi asidliwa ngabafana abajolayo. Wathi uDavid abafana endihamba nabo basidinile siphi isonke asitshi kodwa badla isonke avuleka amehlo abo. Xa ivuleka amehlo abo uDavid wabona indoda engum'Edomu ihleli kwi-front line. Wathi yo nasi intshaba azibonwa apha. Wathi imake tata ngifuna into yesibini awulahlele na awunayitshutse akukho sweti leyo nasi intshaba zihleli phakathi kwethu. Wakhala uHayimeleki wathi
Wathi lalela David. Akukho hlelo lwethu. Elibonti na. Akukho hlelo lwethu. Ihlelo lilapha. Ihlelo wethina manje. David. Andinolukhuphe lakhe. Nandithebelona. Siyo. David. Walisongelele efoni. Libekile. Walila uDavid. Wathi hayibeleke. Ingalibeka kanjani. uJezebeli esehla. Ulakhathakatha. Wathi hayibeleke. David. Elihlele lilapha. Belakhele. Elasusa inhloko. Goliath. Umoya lithatha. Lithatha. Lilolote likhona. What? Wamemezela uDavid. Wadalikho. Elitshengalo. Alikho. Elizwana nalo. Hayibelake. Tenekalona. Sibekele uyakandaza. Alekhala. Sibekhala tata. Alekhala. Sibekhala tata. Before the energy, khawuleza isana phambili. Khawuleza. Ngizowunika ihlelo. Ngizowunika. Umaphinda uthethe nawe. Awufike endlini yakho. Ugqithise lona. Khawuleza, khawuleza. Uzobele straight. Othi ngizawuthetha ngeso. Ngizawuthetha ngeso. Yeah.